Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 25 November 2021. Batang berita, Pengawa Bepilih Nengeri Sarawak ke-12 PRN 12 deka meri pengelebih ngagai rayat dikena nentuka perintah megai nengeri tu. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madahka rayat bisi kuasa nentuka perintah ti deka neruska pemansang udah PRN 12. Nya alai ku iya, iya randaka saup rayat meri mandat ngagai Gabungan Parti Sarawak GPS dikena nandu pemansang ke engkeman ngagai semua rayat nyengkaum di menua pesisir. Dalam era baru tu, dalam era kita meri masa depan yang cerah, insya-Allah Sarawak akan lebih maju daripada apa yang ada pada hari ini di bawah pimpinan yang prihatin. Insya-Allah GPS akan menjadi kerajaan yang prihatin selama ini dan seterusnya prihatin di masa yang akan datang. Kalau yang baik daripada Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah itu kelemahan saya. Memang si ada manusia yang perfect. Mungkin ada lemah sikit-sikit, tapi bukanlah lemah itu boleh merontokkan kita semua. Jadi inilah nak kongsi saya dengan kita. Jadi hari pun dah lewat juga pukul 10. Saya minta maaf, tapi biarlah kita berdoa moga-moga pilihan raya yang akan berlangsung pada 18 hari bulan 12 akan memberikan kemenangan kepada rakyat Sarawak untuk menentukan kerajaan yang baik mentadbir dan mengurus Sarawak. InsyaAllah kita doakan bersama. Ia berjaku munyinya maya pengerami makai lemai pemusai begulai ngau rakyat di Miri kemari. Bela datai ianya Menteri Kunsil Kandang Menua ngau Pengau Berumah Sarawak, Dato' Seri Profesor Dato' Sim Kui Hian. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Dato' Seri Lee Kim Shin, Menteri Utiliti Sarawak, Dato' Seri Dato' Stephen Rundi Utom serta kebukai. Nangkan kenya ia mega Chairman GPS nyemetak madah ke dekat terus bebenar ngemerat ke hak Sarawak dalam Sempekat Malaysia 1963 MA 63 nyema diberi mandat baru nyadi Kepala Menteri. Pihak ku yang mega ia ngembuan julu ati mai pemansang ekonomi ngau servis keengkeman ngagai rakyat. InsyaAllah dalam masa beberapa tahun akan datang lagi tambah rezeki Sarawak. Ada idea saya. Kelak saya madah. 3 tahun saya dah laksanakan, ada lagi nak saya laksanakan yang akan menguatkan kedudukan negeri Sarawak. Bukan saja dari kewangannya, tapi dari sudut memberi perkhidmatan kepada anak kita. Masa depan, sebab dia adalah digital ekonomi. Jadi tuan-tuan dan kakak sekalian, inilah apa yang telah kita laksanakan. MA63 kita perjuangkan. Hak Undang-Undang Umum Oil Mining Ordinance telah diiktirafkan oleh Kerajaan Pusat melalui Petronas. Udahnya, Maya Deranau Media, Kepala Menteri Madah Kelima ikut calon Kaban Kunsian Negeri Adun Sitamiri di Pelabak Kedekah Berdiri Baru bak PRN 12 tu ila. Ku ia, 5 ikut calon tu ianya Dato' Sri Lee Kim Shin Senadin, Dato' Sebastian Ting Chiu Hiu Piasau, Dato' Rozi Yunus Bekenu, Ripi Lama Lambir, ngau Dato' Dr. Penggua Manggil Marudi. Ya, kita kata tim kita dah bagus di sini. Tanggal 5 kawasan itu ambil apa nama ni Keno, Nadine, Piasau juga prestasi mereka dah kita timbangkan untuk mereka punya kita timbangkan. Yang madah sidatu udah berjalan ke tanggung pengawal sidang ngemujur sepemanjai diciri nyadi pengari rakyat. Kelimpah harinya UPS Pengawal Berpilih Besar SPR dan netap ke PRN Sarawak ke-12 diatur kena 18 Disember 2021, pengawal ngantu nama calon kena 6 Disember, lalu pengawal ngundi tumu kena 14 Disember. Berita di Niah, rayat ba rumah panjai enggau genturung pendiau mesti ngembuan penemu ba pengawa ngerara api enggau bekenaka perengka pengerara api. Menteri Utiliti Sarawak Dato Sri Doktor Stephen Rundi Utom madah, pekara nya patut dikemeran dikena mutarka penusah angus sebedau penatai bomba. Baru-baru ini, saya melawat satu rumah panjai. Dia berumah sebab setiap pintu dia ada pemadam api. So sebelum kebakaran terjadi, orang dalam dia sedar, mungkin dia sudah training lah, sudah latihan, dia dapat memadamkan api. Kalau tidak, the whole of house, rumah kayu akan terbakar dalam masa kurang dari setengah jam. Iya madah munyi nya ba pengerami nutup program Bomba Komuniti enggau Skuad Urus Risiko Isi Rumah Suri di Balai Mensia Mayuh Sepupok Niah kena Hari Satu. Pia mega Direktor Opis Bomba Negeri Sarawak, Datuk Khairuddin Rahman Elias Husaini madahka penusah angus ulih diputar nyema mensia mayuh ngembuan penemu ngerara api ba lima minit keterubah. Apa yang kita sedia maklum, di mana saya maklum bomba komuniti dan juga suri yang penting. Program yang dirancangkan oleh jabatan dalam kita memastikan masyarakat kita, terutama masyarakat penduduk Pulau Padang, jauh daripada perkhidmatan perlombaan, boleh bertindak pada 5 minit pertama dengan bijaksana. Berita diteruska enggau Chairperson Raban Indu Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Dato Sri Fatimah Abdullah bejadi ke Raban Indu PBB Pampang Tanjung Datu kena Hari Satu. Iya madahka gerempung nya dikena nyikap diri napi P R N 12 tu ila. Dato Sri Fatimah mega udah bejadi ke perengka pengangkut ungkup Biro Pemadah Pemuda enggau Raban Indu PBB Tanjung Datu ti disikap enggau perengka dikena bekimpin nengah media rama enggau chara digital nyerumba P R N 12 tu ila. Kelimpah hari nya, ku iya, raban parti mesti minta permit polis nitih ke jam enggau endur ti dikemendarka. Ngalih ngagai ripot nitih hari COVID-19. Sarawak kemari ngerikod 192 kes positif baru ti ditemu nyadi ba 27 pelilih menua, alai penyampau kes diatu manggai ngagai 249,914 kes. Pelilih menua ti ngerikod kes baru baka di Ayan Ketu. Ari penyampau nya, Komiti Pengatur Penusah Nengeri J P B N Sarawak madahka 185 kes ba kategori 1 enggau 2, lalu 7 kes ba kategori 3, 4 enggau 5. Kelimpah hari nya, 2 kes pemati dirikod ke nyadi ari 20 ngagai 22 November 2021. Berita bekaul enggau dos booster, Opis Pengerai Negeri Sarawak udah ninga sebana ari mensia mayuh ti laun dikangau nengah MySejahtera nerima dos booster lalu empai betuchuk. Nya alai J P B N Sarawak madahka sida deka dikangau baru nitih ke slot ke bisi ba P V V ke udah ditetapka. Betuchuk dos booster ba klinik enggau hospital luar nadai bebayar. Berita ari Aum Dewan Rakyat. Upis Menteri Nembiak enggau Lumba K B S nengah Upis Nembiak enggau Lumba Menua J B S N cakah nyungkak ke tikas pemansang lumba ungkup rayat nyengkaum di menua pesisir. Kaban Parlimen Hulu Rajang Datuk Wilson Uga Umbong ba Aum Dewan Rakyat kena hari 2 madah ke langgur khas rayat di menua pesisir agi ditandu nengah program MyFit Menua Pesisir. Ku iya, tu sebagi ari inisiatif Upis Menteri nandu program cara hidup baru nengah cara online baka K B S Fit and Active, MyFit Home, K B S Time to Fit ti ulih digulu semua rakyat nyengkaum di menua pesisir. Iya nambah ke jaku iya, program Lumba Menua Pesisir ke baru deka diatur Upis Nembiak enggau Lumba Negeri Sarawak enggau kerejasama Gerempung Nembiak enggau Lumba Negeri di Sekula Primari S K Bagian Tatau Bintulu kena 4 Disember 2021 nitih ke S O P ke udah ditetapka. Kelimpah hari nya, nyau tanya ba perkara bekaul enggau langgur pemansang lumba ungkup menua pesisir di Sarawak sereta projek ngemanah ke trek Belanda di Stadium Mini Sungai Asap Belaga Sita Kapit, iya madah, KBS empai nerima peminta ba pekara nya lalu kaban Dewan Rakyat tau nganjung peminta ngagai Opis Menteri iya. Naka tu dulu edisi ngalih hari bulan aku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Selamat ngalih hari.